Samir, en bèrdat asina ku siman pasá, djabièrnè, mi a manda un karta pa presidente di Konseho Insular kaminda ku mi ta hasié 12 pregunta, ku preguntanan ku lo mi bai hasi tambe na den vragenuur durante di e promé reunion di Konseho Insular ku nos lo bai tin. E preguntanan aki mi ta hasi nan den mi kalidat komo miembro di Konseho Insular na presidente i mi ta hasi esaki. Esaki ta un komo un ròl di Konseho Insular, e ta un instrumento ku bo tin pa bo por tene gobièrnu skèrpi den ehekushon di nan tareanan. Komo miembro di Konseho Insular bo ta tende diferente kos i tin kosnan ku ta lanta preokupashon serka bo komo den e kaso ki serka mi persona komo miembro di Konseho Insular i ta mi deber na e momento ei di hasi e preguntanan aki na e persona máksimo ku ta e presidente di Konseho Insular den e den kalidat di señor Reina. Esei mi a hasi tambe siman pasá djabièrnè kaminda ku mi ta bis'é ku mi ta manda e preguntanan aki, e preguntanan aki na señor presidente lo mi hasi nan tambe durante di e promé reunion di Konseho Insular, asina dunando tempu na señor presidente pa suministrá kontesta na e diferente preguntanan aki. Esei mi a mi a manda i mi ta spera ku durante di nos reunion di Konseho Insular, e próksimo reunion di Konseho Insular, señor presidente lo por suministrá e kontestanan di e pregunta aki. Dikon mi a mand'é mesora pa prensa tambe? Pasobra ta preguntanan, si ami komo miembro di Konseho Insular ta haña e preguntanan aki, pasobra ta preguntanan ku ta biba den pueblo. Ami ta representante di pueblo. Anto e ora ei, korektamente, mi ta hasi e preguntanan aki na presidente, siendo ku e ta e persona, e faktor konstante ku a keda na lugá de durante di e último lunanan, pasobra nos sa ku ta tin hopi kambio di gobièrnu, hopi kambio di deputado i señor presidente den su kalidat komo gezaghebber ta e persona ku no a kambia. E ta e persona tambe ku ta enkabesá e AFAnan, dus ku ta esun ku ta e parti den e parti di e kompanianan di gobièrnu, e ta mi bisa e kabes di e akshonistanan, kabes máksimo di e akshonistanan. Ta p'esei mi a hasi e preguntanan aki na señor Gezaghebber òf den su kalidat komo presidente di Konseho Insular. Señor Silveria, Entretantu, señor Oliana, mi sa ku bo a tuma nota di dje, a manda un karta pa prensa bèk refutando loke señora Silveria ta eksigí tambe pa señora Silveri pidi un diskulpa òf hala bèk e palabranan. Kiko ta e reakshon yori di señora Silveri riba e ponensianan di señor Oliana tokante di e karta ku señora Silveri manda pa prensa i presidente di Konseho Insular? Señor Samir, mi a reakshoná bèk tambe, den kual ku mi ta mi ta bisa ku mi a tuma nota ku sintimentonan miksto di señor Ben Oliana su karta komo direktor di Fundashon Kas Boneriano. Den mi karta dirigí na presidente di Konseho Insular mi a hasi e preguntanan aki, mi a hasi pregunta na señor presidente, señor Reina, Presidente di Konseho Insular, kaminda ku mi ta trese seka, mi ta pone seka dje mi preguntanan ku kosnan ku a yega serka mi. Mi no a, mi ta p'esei mi a keda un tiki asombrá ora ku señor Oliana, mi ta kontentu ku el a reakshoná hopi dinámiko, hopi rápido, pero mi ta kere ku Ta na su lugá pa señor Oliana tambe komprondé bon si, den mi kalidat komo miembro di Konseho Insular, ami ta hasi pregunta na presidente i mi ta spera kontesta di presidente. Mi no ta komprendé kon señor Oliana por ke pa ami bai trèk bèk hala den un pregunta ku mi a hasi na señor na señor presidente. Ora ku bo hasi un pregunta. E kontesta por ta hopi diverso. Anto mi ta kere einanan señor Oliana a reakshoná un tiki emoshonal, un tiki gepikeerd, manera nan lo bisa den bon hulandes, i bai eksihí pa señor presidente pone mi hala bèk loke ku mi a. Puntra señor presidente. Si ta asina, mi ta kere ku señor Oleana no mester tin miedu pasobra e e kontesta ku lo bini di señor presidente ta ku no, no tin problema, tur kos ta kanando bon. I nan, señora Silveri, e pregunta ei, un pregunta ku e, e, laga mi bisa, e preokupashon ku tin pa Fundashon Cas Boneriano ta infundá.